Ngasigi maroi ba pauda khunai asta nupis na lauriba thodang kaya asi singthane ngai oi haina Manipuri Governor Dr. Nezma Heptula na fongdokre. Congress Party na tawramba thabak sing ngasi de sarkar na muthatna ba hotnare haina CWC gi member Gaikhangam na maral sikre. Amadi ngarang ningol chakoba numita thokiba lambi gi khudong thiba thodokta mioi ama laikhidre kaya amana asok apan nangkre. Kurumzari adom ni yengbiri basi Times of Manipur News ni hauzik pau sandok na pizari. Imphal tangkul sanaulong na lingkhat ki basehi kunmanga mapung pharak pagi silver jubilee ki thoram ngasi Duilalen dalaiba MBC Recreation Center da Manipur gi Governor Dr. Nezma Heptula na chief guest oina saruk yaduna pangthokre. Thoram aduda wangang Governor Heptula na haikibada tangkul sanaulong gi nupi singna tangkul community gi lairiba nupi singi sakhot thoram gi damak hotna dona laikibani khunai asda lairiba nupi singna awaba kaya ama thengnarabasu akhang kanbaga loinana santi oina awaba kaya adu thengnaduna lakhibani nupi singna khunai asda lauriba thodang kaya asi singthana ngai oi haina haiki. The Imphal Tangkul Women's Union has been working for the cause of the Tangkul women, especially for their social and economic empowerment. Since its inception 25 years ago, it has been rendering credible service for spreading education among the Tangkul women and taking up various activities of social service. The Tangkul society has a rich culture, and it is really gratifying that the Tangkul women folk are making sincere effort for the preservation and enrichment of their cultural heritage, an example of which we saw today's function. I am happy that Tangkul women have come together and joined hands under the Union for an inclusive growth of their society and participate in the nation building. As you all are aware, India is a secular democracy where people of all religions and culture have been living with honor and dignity. Divisive forces and tendencies have existed in all societies and all the time. The Tangkul society has also had spells of turmoil in history. Tangkul women have faced these turmoil with courage and fortitude. There will be challenges in life, and more often than not, women bear the brunt of these challenges in the society. But it should be our endeavor to create an atmosphere of social harmony and move forward together as one people. Manipur Pradesh Congress Committee ki Adivasi Congress Department na sinduna nomigi oiba state level political conference ama ngasi BT Road ta leiba Congress Bhavan da pangthokre. Conference aduda Adivasi Congress Department ki Chairman Ahau Raikhan, Outer Manipur MP Thangso Waite, Adivasi Congress AICC ki Congress Working Committee ki Member MLA Gaikhangam, MPCC ki President TN Haukip MLA RK Imo, ex MLA Singh amadi Adivasi Congress Department ki Office Bearer Singh Saruk Yakhi. CWC ki member Gaikhangam na haikibada Dharmada michang mikhai naidaba jat khaidaba Congress Party na tawramba thabak sing ngasidi muthatnaba hotnari. Chinda drama tawduna laibasi kayam kuina chatkani oida pataba wahi kaya hezin biganu. Go to hills hojikti kill to hills oire go to hills go to village to piro praja sing sibatare. Lakadoriba Lok Sabha Mikhal Asda Miyamna Achauba Para Amat Tambibagi Matam Oire. Congress Party ki Mirepu Soidana Mai Pak na hot si haiki.
ngarang ningol sakauba numita tongan mafamda thokhiba lambi gi khudongthiba thodok kayada mioi ama laikhidre kaya amana aso open nangki thogdoksing adugi matangda ngarang ayuk pung 10 rom taba matamda Nambol police station gi manung chanba maitram lamkhai da thokhiba lambi gi khudongthiba thodok amada central car tongduna lakpa kameng awang laikai dagi maisnam gulapi nifumdoi apokpa laikhidraba ibungo koba mioi ama laikhidre Atopa angakpa thodok ama oina ngarang numidang pung 9 rom taba matamda wangjing sorok khaibam laikai da bolero amana mi leinari ba check yum amada imung yongna thojilakpadagi yumgi saruk akai atoi thokre laiba phagbadagi thodok aduda mioi amata aso apandi yaukhide hairi Masak khangdabasingna Nambol police station gi manung chanba Nambol Bethal school gi manakta hangba ATM booth ama phakaiduna sel huran khre pawasna makha taribadi ngarang ningol chakauba numita ATM booth adu hangkhide ngasi ayuk hangdokluba matamda sel lauthoklambe adu thengnarkhibani hairi Lamjingba Agrone Sinduna Tha Sigini Panda Tidim Ground da Pangthokhiba Lamjingba Group ki ahanba state level ningol chakoba nga melada nga khwaidagi yamna puthoktuna mela asta makok mathau takraba singi ngami singda ngakpigani mana mathum yenthokhtuna pukning thogatkre ngasi Chingmairong da leiba Hotel Classic Grande da pangthokhiba mana yenthokpagi thoram aduda wa ngangladuna Lamjingba Group ki Director Mutum Rakesh na haikhibada Chinjakta mipal tangba haiba wakhalonga loinana aikhoi khudingmak thabak tawminnaba mathau tai amadi lamdam asta nga marang kaina puthoknaba ngami singbu pukning thogatpagi tangai phadaba lei haikhi tasena lamdam sigi aikhoi ki ngami ne di hairaga ngami oina sum leibaje aikhoi na sum na sawai be aikhoi na tholakpadagi haitare kari gi ngami oidoino ngami je kari gi thahandana thamdoino ngami jina Government की employee अचौबा minister MLA ओइगेरा IS officer IPS पुनः नक्सिगा कई थांग मारना कोई हिंबा यामिदगे हाबजे कोई वखन लाखि हाइतारे तसेना ngaमी नि हागा हंदर खन बजे तो मखोइ लमदबदि चतना बने करिगिनो nga उबदा राउदा बकना लेगेने लुपा चोंगा ताराम nga किजि प्रापर चोंगा ताराम बजिबो कना चोंगा ल खुनिंग दम nga तो खुनिंग निना तसेना मयाम चुबिब्रा ता हाबियो आई द सुजब नॉलेज तसेनि तसेना ngami oiraga ngami duna production puthoktaga ko iram tumje khai nga sa dino tasenga Manipur da ningol chakau bada yen thongba je kya chana dabni imoyu da yen thonga dabni nga gi production je sungwala padigi maparong gi mian cha sing maparong di state ato bada leima myam jina Manipur de he lo na khudong cha ba lo je kai no akhoi lamdam jing na sidi thabak subi chang je yam handar pagini government da taina bum je khoi ताइनरगै अदुगी मांगदबा मतम उनागदबा मतम अदुगी मतम दुले खोइना मरि लेनबो ऑर्गेनाइजेशन सिंग तानरगा करी करी कानबा फंबा याय करी तोबा याय चाखत फरंगदे तोनिया सिगी ओइना लंबी ज प्रोसेस सम सजरगा खोइ कितुगी पुस्ते हेना खुना कनबिगी वखलुम लेथारदि कई अखोइ सुमाइना नमाइबोते पाउगी मरक थना अतेन ब्रेक मचा मतंग लौजरी break ki matungda taramna okchari Manipur Sangai Festival gi mangoina na Imphal manungda paksana thi humbagi thabak sathakre saktak se yaudaba miyoi kun police na lokhatkre lakliba November gi tang kunmathoi degi hauduna pangthokadawriba Sangai Festival ga mari leinana Imphal West District ki police na lokhalakpa section thaurangi sharuk ama oina ngasi ayuk pauna bazar gi Masjid road ta combing operation sathakre Ayuk pung taraga minute kun manga dagi taramathoi fauba district asigi additional SP Ops Krishna Tombina luchingba team aduna punna miyoi chaniga kunlom masa gi saktak se puthok handuna verification chathaki masagi saktak se yaudaba miyoi kun makhata na verification chatha hannabagi damak city police station da sinaki
Ngarang sana konung dasu singmi tami ningol sakobagi thoram pangthokhi Indigenous Minority Socio-Cultural Organization Manipur amadi United People's Front UPF anina sinduna pangthokhiba thoram aduda Manipur gi ningthau laisemba sana jauba UPF ki President W second amadi Indigenous Minority Socio-Cultural Organization ki President Momsokan Bafuina maru oiba mitunglen sing oina saruk yakhi Ngarang Bharat Sarkar ki Ministry of Justice Department of Justice ki Joint Secretary Rajender K na notification amana High Court of Manipur ki Justice Lunsungkum Jamir Yauna Guwahati High Court ki Additional Judge Taret Mapung Phaba Judge oina promotion pikre Assam ki Jorat Medical College and Hospital da November amadagi taruk phawda pokpada ngairiba angang taramanga sikre Raija adugi Haksal Department ki Kangbu amana thizin humjin da bakhangan kre JMCHG gi Superintendent Saurabh Borka Kotina phongdok lakpagi matung inna pokpada ngairiba angang taramanga adu hospital aski special care newborn unit ta laikhidabani adumoinamak angang sing adu hospital aduna section dabadagi laikhidaba natte Mahakna makataraduna laikhidaba hospital asida masing yamlaba anaba mioi kaya pukhalai phibam yamna luna amasung masagi arumbagi chang yamna nemna pukhalakpa anaba sing yambana pokpada ngairiba angang laikhidabagi masingsu yamkhibani JMCS asi mapung phaba laying sang ama hek oirakpadagi anaba masing pukhalakpagi sang asi special neonatal care unit ta lairiba phamung chamaga nifumatoi asidagi yamna henki Thaudok asigi matang da yengsinaba hospital asina mioi charukna saba team ama semkhre Assam gi Haksel gi Mantri Hemanta Biswa Sharma na haikre Thaudok adugi matang da yengsinaba UNICEF na mateng pangduna Medical Education gi Director Guwahati Medical College and Hospital dagi angangi doctor amadi Assam Medical College and Hospital Dibrugarh doctor ama yauna jorat tamna chatkhre hairi Yam nangakpa thogdoksingi marakta Andhra Pradesh ta nungthilgi matamda 90 setpada athing batham khre Andhra Pradesh ki West Godavari district ki ahal singna thokiba warol amagi matung ina mafam adugi nupi singna tha mapan lom asida 90 set pa lep khre Tokapali village ki ahal mapan saba committee aduna ayuk pung taret tagi nungthil pung taret phawgi manungda 90 setlamba nupi singi dagi lupa lising ani fine lawragani loinana pau pirak pamioi da lupa lising amagi mana pigani haina lauthokre thaudok adu hanakta revenue official amana inquiry satlubada khanglakpadagi social media da sandorakpani Mari lainaba pauda committee na thokiba order asigi wangmada chatlamba nupi sing social boycott tawgani haina hairi Aroi bada maroi pau amuk hanna. Khunai asna nupis na lauri ba thaudang singtha na ngai oi haina Manipur gi Governor Dr. Nezma Heptula na phongdokre. Congress Party na tawramba thabak sing ngasi de sarkar na muthat na hotnare haina CWC gi member Gaikhangam na maral sikre. Amadi ngarang ningol sakobo numita thokiba lambi ki khudong thiba thogdokta mioi ama laikhidre kaya amana aso apan nangkhre Hauzik matang solution hen ba pawgo loinana numidang puma palda bigani